Majestade herdada. Os soños e o destino da xente perdurarán coas mareas dos tempos, porque mentres haxa persoas que procuran a resposta na liberdade, non morrerán xamais.